Basha numvira ubugu, numva iki, ndabigenze gute? Umugabo nawe ndamutelefona umwanya wose, ndi mu kazi, ishundi ndira iki. None ndabigire nije numva wapi. Reka manze ndamutelefone numve ivyari ko basi yarusaka. Ndamutelefone ntiyigera yumvira ko hari umuntu yasize mu rugo, abaza ati mbe bimeze gute? Ndakumbura umugabo, ndakumbura umugabo. Umwanya wapi? Telefone wapi? Kwitaba ntiyitaba. No, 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 no. Mbe ndabiherahe? Ndabwira amafyusa. Ndabiherahe? Are vyume vyume. Urabona? Umukozi. Nzomugira neza. Ndamukorera icyo ashaka. No, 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 no. Nzomwakira ati ataje nta kundi. Oh shit! Ye baba. No, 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 no. Yafashwe. Yafashwe aririmba. Usanga yamize karateme mware mugabo. Ashaye indirimbo rero zitageze. No, no, Ukira no, numva ni no. nazo. Ubu nitebura muheranye nyambwa. Oh shit! Ibi bigura navyo. Ndamuhamagara ngira aritaba aranyumva. No, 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 no. Shabwe. Habuza nawe. Masyuza Pereza. ngo hano. No, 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 no. Masyuza Pereza mabuja. ngo ndakubarire. Nashitse mbarira ndi ngaha. Injira none. Naje mabuja. Karibu. Yego. Nne kumenga ubusoni. No, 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 no. Oya nta kintu. Icara ngaha. Oya. None ko egera ngaha reka. Oya mabuja. Ega biragoye shaka Oya. bosi. Reka kugira ubwoba, reka kugira isoni. Nta kibazo, nta ngorane. Egera. Nta na kimwe. Oya. No, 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 no. Oya mabuja bosi yonyicaga. Jana nanyereye ndundi tungana mu. Uramubona? Kashaje bosi yoje. No, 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 no. Oyaye. Naguma wambaye ikoti ku zuba. Ega nuzi ko ngiye kugura mabuja. Twe bari Ubu rero ni mu muci, ibikoti urakura. Oya, ni biki? Ni biki Masyuza? Naragiye mabuja. Reka kugira umwana. Reka kugira umwana urakuze. Oya mabuja reka. Ushaka No, no, no. Ikoti wayiguze ngaha. Ino iwacu. Ino ibikoti bikura. Nayiguze 2 mabuja. Wayiguze 2. Nzokugurira ikoti zimvye apana izi nukuzijana. None mabuja nushaka nkora iki none jewe mabuja? Ushaka nkora iki? Shaka tuzaterama. No, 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 no. Reka bosi yocanye. Oyaye, ntaco Agashaje n'umunyiro byo muyaja naho mwamwirukanye. Oya, none nce ntiwontera inkuru. Mu cyumba. Urabona ndagira irungu. Ndicara ngaha jenyene, nawe uguma hariya mu gikoni, uguma mu bintu ukora akazi ushoboye, nyene hamuruhuka. Oya mabuja reka bosi yonyica. Nsanze turi kumwe. Naco yo kugira kandi aza ndabizi. Akamabuja ushaka dushanyirukana kwa kazi ata nahandi mfise ndoca Aza nko. ndabizi, aza yambariye, umva No, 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 no. Yewe. We ndabona urakunda dread. Yo cyane mabuja nuko. Yashobora zikunda ko na sokuru yarazifise. Oya. Soko mwari abastar. Yo cyane reka. Mabuja. No, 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 no. Umumama ujya nkawe akakuburira umwanya. Nta mwanya afise, ashinga akazi mu bintu vyiwiwe, nawe ukaca uguma wigira bisi ukuntu. Reka sha, mabuja nawe shaka zo turaganira ngaha mu cumba, umunsi yashifashe ashanyirukana ku kazi. Oyaha, akazi ke ntashobora kwirukana kubera ukora ibintu neza, ni kuri vraiment hamwe yo kwirukana nayo wangu. Oya, nuko nta kibazo, nuko mabuja nukuri. Wangu. Jewe nuko ubu niwankenera ubu nzoze taje, ariko gusa atabona, uzi ko yagiye atagaruka vuba. Yarumva atari ngaha. Yo, mabuja nuko ndaryohewe. Urumva, jewe amajambo make nashaka nyene uriho kuza uritinya, wigumiza mu bikoni, oh, uza uraza. Ye, boss je nzoza ndamukorera akazi. Ndagusohokana. No, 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 no. Stale. Yego. Papa, wubatse urupangu runini. Ana biragoye hajya ni hatari. Je ndabona utaranahetse. Oya, sindahetse Uba kabisa. muri iyi. Oya, ni. Reka iyi nturanayifunga mugabo. Yego, ndabe ngene abapanga ibibazo. Ibikorwa uracyabifise. Reka reka n'akazi ntibyo. N'amatara yarashitse. Gusa nko ngaho uje waborewe ukubita uku. No, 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 no. Stale. Gusa ikintu cya mbere je mwaca mumfasha. Ni amazi yo kunywa. Iri zuba. Mega turi muri desert. Inzu yawe ni sawa. Kace ndababaje n'akabati sindagira. Oya, ni sawa, ni sawa, bizoza buke buke. Yego. Karibu rero. Ego, murakoze cyane. No, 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 no. Ya gasakoshi. Aka. Ah. Bo karibu, reka ndabe kimwe cy'amazi ikurikirane. Ego. Ndabe mabuja cyangwa umukozi yabazanye. Muzamukoze cyane. Wow. Inzu nziza cyane isa neza. Wow, ku mpande hameze uko. Ego, vraiment ni sawa. Ko biri kose. Ego, izi nyubako nizo. Bakuse neza, ikigabo gifise amahera n'abayikora mu gihe. No, no, Ayo mazi no, ariko no. mvyerura bigufi. Arashaka ko menga nta muntu n'umwe ahari, bimeze gute ga yemwe? Oya mabuja, kare kare kare, ndahanya jewe, ndahanya, ndahanya. Ibyo ni biki mu Ndahanya cyumba jewe, mutanyongeye cy'iwanjye? umushahara jewe ndahanya. Jenda kunigira ibintu ntibyoshoboka. Ndahanya jewe. Ibintu ntibyoshoboka Jewe ibintu. mutanyongeye jewe ndahanya. Ibyo ni biki? No, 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 no. Ibi byoshoboka. Mutanyongeye jewe ndahanya. Bane biki ngaho? Jewe namunyongeye umushahara ndahanya jewe. Ntibishoboka mu cyumba cy'iwanjye. Jenda hakuntu. Nibyo kunda ndakuniga jewe. Ndahanya. Wese, Mutanyongeye jewe ndahanya. Iva ndabiri kurema, iva ndabiri bibiri. Ndabiri bibiri. Jewe mutanyongeye umushahara ndahanya. Ndabiri bibiri. Umukozi ku gitanda cy'iwanjye jewe. Mwasanze mubiki. Aha nyene aha, raba ibyo ngo arahanya ku gitanda. Mutanyongeye umushahara jewe. Umugore wawe yararyamanye n'uyu muntu. Umukozi. Umukozi ndahanya. Jewe mutanyongeye umushahara ndahanya. Umukozi nsigaye ngo Imbeba yambaye ijipo we. Raba. Ndahanya bose. Raba bibiri. Ndahanya. Ikiragira ni isoni. Jewe mutanyongeye bose jewe ndahanya. Rumanywa amazi rumanya amavyo shahara. Mbere ku gitanda. Muranyongera. None ushaka amahera? Reka ibyo bintu. Nyongera none. Ushaka amahera ngahe wewe? Jewe mutanyongeye 20,000. Nta n'urubata nta n'umahera ngo wowe namabwana kubaza. Genda hanze. Ni igiki cotuma utari umugabo ngahaye? Nta n'isuke wambaye. Nta n'isuke yambaye raba. Iva oya ibi bintu wobyana. Wa mugo. Nawe Wa mugo. Wa mugo. Hari gakabara Aho ko- abakenyezi muzana ingorane mu rugo. No, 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 no. Yinjira mu nzu gute ku gitanda? Nzamutama je nari nicaye ngaha mbona umukozi arinjiye ngo Ndahanya. mutanyongeye, ngo mutanyongeye, ngo Kawagiye iwanyu. Gitanda je sinzi uko vyagenze. Yagufashe ku ngufu. Je ndahanya. Ngo shika mwongera Muranyongera. amahera. Mwe bamwirukanye. Tugende bukebuke. Madame, turasavye utubwire ufise ikibazo nyabaki mu rugo cotuma umukozi wo mu nzu ku gitanda wambaye ubusa. Jewe yinjiye yasanze ndi ngaha nyene, mbe ndabona telefone ndiko ndarondera uyu ngo tuvugane ku telefone, ndamubatse ko bimeze, uyu naje mbona yinjira no ku gitanda ambwira ivyo nyene, jewe namuha ayo mahera hamagenda. Je ndahanya, je mutanyongeye umukozi muyaya mwana. Vuga amahera ushaka. 20,000. Ndaguha amahera 10,000. Je ndaguha amahera 10,000. Ehe tora. Pfa kuma. N'ahantu hagenda ari kuhanya iyo mutanyongeye. Genda mbere. Kiburasoni. Raba icyo kiburasoni ku gitanda cyanjye jewe. Mutanyongeye nari kuhanya. No, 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 no. Ndakubwiza ukuri, mvugisha ukuri ngahaye. Madame. Ubambaye. Madame. Iva Madame. ndabiri. Madame. Amangura ipare. Tuvugane ukuri. Tuvugane ukuri. Hari ikibazo nyabaki mu rugo. Jewe ikibazo mfise nuko ntashobora guhisha muri abagenzi wiwe kandi mukora akazi kawe. Yego. Jewe aho ngeze ubu ndarushe kandi ndarushe. Nguyu umugabo wanje. Ava ngaha mu gatondo, hari igihe agenda no kuvyuka umva simenye ko umugabo yavyutse, yagiye ku kazi. Ndavyuka nkasanga ku gitanda ndi umwe yamaze niyumvira ukuntu vyogenda, nkavuga ati reka basi jewe ndamutelefone umugabo, ndamubaza ko yashitse ku kazi amahoro, ndamubaza uko bimeze, ndamubaza iki, telefone igasona ikihereza. Umugabo ku munsi wa mbere gushika na weekend je simenya ko weekend ziba abahawe abandi ba papa. Jewe nakwimye iki ko ata kintu mburana? Urambara, urisiga, ndaje ndaposhe ndaguhereza ukaja mu kirori. Mbwira ikintu wambaranye wewe cotuma jewe umbwira. Ico nakuburanye nico nyene, kuko jewe kuba naravuye muhira nkaza ngaha muri urugo. Mutama uri umuntu akuze nawe urabizi. Madam, je cyo nogenda mvuze niki? Burya kubaka si gufyina, kandi kubaka si kurekereza inkonda. Hama ibisigaye agahuzu gashafuna kamesurirwa mu muryango. Burya kamadam dukoresheje ubwenge, uyu mukozi ntiyaraje kwituma ngaha, ahubwo yaraje kwituma muri wewe. Kandi kamadam twase kuvuga umukozi yumva, abakenyezi nka bamwebwe murakwiye kuza muramenya ukuntu mujera ibibazo mufise nje n'abagabo bameze uku. Ariko wa mugabo ndiko ndakubwiye, umukobwa cyangwa umugore ntavyo iwabo aje kurya umuceri n'ibiharage vy'iwabo, kuko n'iwabo yarabironka. Iyo aje ngaha hari ikintu kiba caratumye ava iwabo. Ariko jewe ico nogusaba wa mugore we, saba ko wakosheje. Jewe nukuri reka ndamusaba. Jewe ndagiye. Jewe kumusaba imbabazi, ndamusaba imbabazi Mutama, ariko nawe nukuri yumve ko ivyo naba ntiyumviriye vyose vyoba vyamuvuye ko nawe. Jewe nukuri, jewe ico nobasaba nuko mwese mwokwicara hamwe muri babiri, mukicara kuri iki gitanda hama mukayaga. Mbona nambabarira ko nani kari muri saro hama turaje. Murakoze cyane. Ego turaje nta kibazo. We nawe ndakubwira ikintu kimwe. Ntaco reka. No. Oya, ngo tuje muri dushe, ivyo ukeneye ko ndagukorera ndabigukorera. Ingo haguruka. None ubinkorera muri dushe? Ngo tuje koga, none tubikore ngenda bikunze. Oya, basi tubanze tuje kwakira umushitsi, hama ibindi ni mu nyuma. Okay, basi tube twakirego. Izo mugabo. Okay. Tugende rero shashe, ndagukunda. Yego, okay. About Media TV.